สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วี่จะพามาแกะกล่องค่ะเพราะว่าโดนที่พี่นัทใช้อะค่ะคราวก่อนที่ไปเที่ยวอะค่ะมันติดอยู่บนภูเขาเนาะเดี๋ยววันนี้พี่นัทซื้อใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูว่าจะเป็นอย่างไรนะคะจะเหมือนอันเก่าหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันค่ะ You inside door? What? Sweden? Germany? Germany from Hamburg. Mm. One packet. One packet. This is Sweden. From Sweden. And this is from Norway. From Norway. Mm. Okay. 3 countries มาแกะกันค่ะ Open this first. TBS Crossfire. This is nano, and this is Crossfire antenna. And this is antenna for video for DJI air unit, luminaire, axis, 2 pieces. The biggest one. Your toy? Yeah. Long range drone. So โอ้ย much. แพ็กเกจโอ้ย ใบพัด Propellers. Flash 70-40. 3 blades. And Iflight Chimera long range drone. Propellers. Belts for antenna, for battery, cable, bolts for propellers, DJI camera guard from sun, Iflight original antennas long range, and some sticky gummy for battery. And this is the drone. ดูหน้าคนกันสมาย หน้าก็จะบานๆหน่อยนะ DJI air unit, HD quality, motors for long range, 1300 kV, DJI unit, Iflight Suit F7 stack, and flight controller, 7 inches. I have this before. It's left on the mountain. I buy same because it's good. So that's it. And That's it? gonna use this for crossfire, for long range, 10 kilometers plus. This is DJI, and this is DJI V2 HD, and this is analog Sky Zone V2. That's it. Okay. Now just must
put these antennas and